Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Пирӗн паянхи кӑларӑм ытти чухнехинчен кӑштах улшӑнса тӑрӗ. Паян эпир 2019 ҫулхи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илӗпӗр. Тӗрлӗ регионсемпе, ҫӗршывсемпе пуҫарнӑ ҫыхӑнусем экономикӑпа промышленноҫа та, культурӑпа медицинӑна та аталанма ҫӗнӗ вӑй параҫҫӗ. Туризм пирки каламалли те ҫук. Ҫапла, эпир пӗр-пӗрне тӗрлӗ тавар сутатпӑр, пӗр-пӗринчен ӗҫлеме, канма та вӗренетпӗр, пӗр-пӗринпе тупӑшса ӑсталӑха ӳстеретпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑр пӗтӗмлетӗве те республика, ҫӗршыв ертӳҫисемпе тата ытти патшалӑхсемпе мӗнле ҫыхӑнусем пуҫарнинчен пуҫлар. Раҫҫей шайӗнчи наци проекчӗсене аталантарса облаҫсемпе республикӑсем регион шайӗнче проектсем йышӑнчӗҫ. Пирӗн республикӑра та кашни тытӑмрах пур вӗсем. Ку малашлӑха курма тата ҫак тӗллевсен ҫул-йӗрне палӑртма май парать. Паянхи пӗтӗмлетӳллӗ кӑларӑмра та наци проекчӗпе ҫӗкленнӗ е хута янӑ нумай объект пирки аса илӗпӗр-ха. Республикӑри саккун кӑларакан орган Патшалӑх Канашӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӑҫал 25 ҫул ҫитрӗ. 1994 ҫулта халӑх шаннӑ 47 депутат налукпа хысна, ҫут ҫанталӑкпа ҫурт-йӗр тата ытти саккун хатӗрленӗ. Чӑваш Енӗн паянхи тӗп саккунне Конституцине те, суйлав ирттермелли йӗркене те йышӑннӑ. Пӗтӗмпе вара чӗрӗк ӗмӗрте депутатсем 2000 яхӑн саккун кӑларнӑ. Патшалӑх Канашӗнчи тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм вара кӑшт маларах пулса иртрӗ. Республика парламенчӗн ертӳҫин суйлавӗ пулчӗ. Депутатсем хӑйсен йышӗнчен палӑртрӗҫ ӑна. Фракцисем тӑратнӑ тӑватӑ кандидатурӑран Альбина Егорова чи нумай сасӑ пухрӗ. Политикӑри килӗшӳсем ытти тытӑмра ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Кун пек пулӑмсем те кӑҫал сахал мар пулчӗҫ. Ҫулленех Сочире иртекен инвестици форумне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци хутшӑнчӗ. Унта Михаил Игнатьевпа Кабардин-Балкар Республикин ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫлакан Казбек Коков экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫпа культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Республики унта электротехника хатӗрӗсем ӑсатма хатӗр. Эпир туса кӑларакан хӗвел модулӗсене, сӑрӑ таврашне, канфет-пӗремӗке хаваспах туянаҫҫӗ вӗсем. Питӗрти экономика форумӗнче экологи ыйтӑвне мала кӑларчӗҫ. Ҫӳп-ҫап реформи кӑҫал ялсене те, хуласене те пырса тиврӗ. Халиччен ҫӳп-ҫапа пӗр вырӑнта пуҫтарнипех ҫырлахнӑ. Паян ҫӗршыври 10 регионта каяшсене уйӑракан тата тирпейлекен комплекссем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫулсенче ку ӗҫ калӑпӑшӗ татах ӳсӗ. Тирпейлекен 200 завод уҫмалла. Ҫӗнӗлӗхсене пуҫласа пурнӑҫа кӗртекенсен хушшинче Чӑваш Ен те пулчӗ. Калӑпӑр, пирӗн патра чи малтанах тарифсене пӑхса тухрӗҫ. Полигона кӗртес умӗн каяш тиенӗ кашни машинӑна виҫсе ҫӳп-ҫап хакне палӑртрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кашни ялтах контейнерсем вырнаҫтарчӗҫ. Тӗлпулусем те йышлӑ пулчӗҫ. Кемӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗпе Сергей Цивилевпа чи малтанах тавар ҫаврӑнӑшне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул вӑл 1 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Пирӗн патран тракторсемпе стансем, медицина оборудованийӗ турттараҫҫӗ пулсан, Кемӗр облаҫӗнчен металпа кӑмрӑк таварӗсем илсе килеҫҫӗ. Ленинград облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрне Александр Дрозденкӑна Михаил Игнатьев чӑваш диаспорине хавхалантарса аталанма майсем туса панӑшӑн, Мурино хулин пӗр урамне Бичурин ятне панӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ямал-Ненец автономи округӗнче те пулчӗ. Раҫҫейри темиҫе регион ертӳҫисене унта «Газпром» пӗрлешӳ йыхравланӑ. Регионта газ упранакан ҫӗнӗ вырӑн тупса хута янӑ. Газ уҫлакан ҫӗнӗ вырӑнсем Чӑваш Ен предприятисемшӗн те усӑллӑ. Калӑпӑр, «Газпром» пӗрлешӳ валли Шупашкарта электрохатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл промтрактор заводсенче тӑвакан техникӑпа газ уҫлакансем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енри 13 предприяти «Газпромпа» тухӑҫлӑ ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра иртнӗ Гайдар форумне хутшӑннӑ май патшалӑхӑн Ростех корпорацийӗнче те пулчӗ. Ростех корпораципе Чӑваш Ен пӗрлехи проектсем пӗрре мар пурнӑҫланӑ. Вӗсем пулӑшнипе республикӑра ҫӗнӗ йышши технологисем вӑя кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Ростех ҫӗршыври тӗрлӗрен кӑткӑс производствӑсенче хамӑр туса кӑларнӑ хатӗрсемпе усӑ курассине мала хурать. Хула хӑтлӑхне ӳстерес программа Чӑваш Енре темиҫе ҫул пурнӑҫланать ӗнтӗ. Вӑл пулӑшнипе ҫӗнӗ объектсем, пурӑнмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Атӑл хӗрри илемленчӗ тата ытти вырӑнсен сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелчӗ. Ҫак ӗҫсем епле пурнӑҫланса пынипе Андрей Чибис паллашрӗ. Ун чухне вӑл Раҫҫейри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗн пуканне йышӑнатчӗ-ха. Кӑҫал Куба ҫӗршывӗпе иртнӗ тӗлпулусене уйрӑммӑн палӑртмалла. Вӗсен делегацийӗ Шупашкарта икӗ хутчен те пулчӗ. Нарӑс уйӑхӗнче Куба ҫӗршывӗн Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Херардо Пеньяльер Порталь Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ регионсемпе ҫыхӑнусем йӗркелесси Чӑваш Енрен пуҫланнине палӑртнӑччӗ. Ҫулталӑкра икӗ республика хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ 7% ӳснӗ. Тата та ӳстерме хирӗҫ мар. Промтрактор кӑларакан экскаваторсемпе пӑрӑх хуракан тата тиев техники уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Хӗвел пӗрлешӳре ӑсталакан хатӗрсене те туянма хатӗр Куба Республики. Аякри утрав ҫӗршывӗ вара пире сайра тӗл пулакан эмелсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Тата хальхи биотехнологисемпе тӑвакан тӗрлӗ йышши сиплӗ хутӑшсем сӗнеҫҫӗ хӑнасем. Юлташ, друг, да здравствует дружба! Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ Кубӑран килнӗ хӑнасене «Токолоро» ятлӑ спектакльпе паллаштарчӗ. Унӑн авторӗ чӑваш, анчах унти тӗп сӑнар Кубӑри сӑваплӑ вӗҫен кайӑк Токолоро. Тепре делегаци Шупашкар 550 ҫул тултарнипе ҫыхӑннӑ мероприятисене хутшӑнчӗ. Чӑваш усламҫисене Куба Республикинче халӑхсем хушшинче иртекен Гавана ярмаркине чӗнчӗҫ. Венгри ҫӗршывӗн тӗп консулӗпе Адам Штифтерпа тӗл пулнӑ май та тӗрлӗ тытӑмри ҫыхӑнусем пирки калаҫрӗҫ. Венгрири Эгер хули совет тапхӑрӗнчех Шупашкарпа туслӑ пулнине те аса илчӗҫ паллах. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри шывра ишекенсен федерацийӗн вице-президенчӗпе Игорь Горинпа ишме вӗрентессипе ятарлӑ программа кирлине палӑртрӗҫ. Игорь Горин ачасене 7-8 ҫултанах ишме вӗрентни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ку тӗллевпе ятарлӑ программа хатӗрленнине хыпарларӗ вӑл. Чӑваш Ен ӑна пурнӑҫа кӗртессипе пилотлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Раштав уйӑхӗнче вара Михаил Игнатьев ачасен сывлӑхне упрас тӗлӗшпе хушу алӑ пусрӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2-4 классенче вӗренекен 14 000 ачана ҫулсерен ишме вӗрентме тӗллев тытнӑ. Занятисене шкулсенчи тата спорт комплексӗсенчи 60 бассейна илсе ҫӳрӗҫ. Ачасемшӗн ку тӳлевсӗр пулӗ. Чӑваш Енпе Узбекистан Республики чылай ҫул каялла пуҫарнӑ ҫыхӑнусене ӗҫ сӗтелӗ хушшинче те тӗпелте те ҫирӗплетрӗҫ. Узбекистан аграри республики. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх тытӑмӗнче усӑ куракан агрегатсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн тӑрӑха вара пир-авӑр, атӑ-пушмак, пахча ҫимӗҫ ӑсатма хатӗр. Чӑваш Енре Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Иван Лоор пулнӑ май Михаил Игнатьевпа ялсене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Тепӗр тӗлпулура Михаил Игнатьев Турцин тӗп консулӗпе Исмет Эриканпа суту-илӳре тачӑ ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫула илсен Турци Республикипе Чӑваш Енӗн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 5 миллион ытла тенкӗпе танлашнӑ. Строительство тытӑмӗн аталанӑвне республикӑри кашни ҫын асӑрхать. Шупашкарта ҫеҫ юлашки ҫулсенче миҫе ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленчӗ. Ку енӗпе кӑҫал та кӑтартусем япӑх мар. Пӗлтӗрхинчен 6% ытларах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Эпӗ вара руль умӗнче час-час пулма тӳр килнӗ май ҫулсем якаллине палӑртасшӑн. Строительство тытӑмӗнчи пӗтӗмлетӳсемпе Алексей Зотиков корреспондент паллаштарать. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Банкри эскроу-счет нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывакансен укҫи малашне ҫавӑнта упранать. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫен илсе хӑпартмалла. Ҫавна май малашне пая кӗрсе улталакансем пулмӗҫ. Ҫурт-йӗр тӑвасси, нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсасси, пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарасси республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Иртнӗ 4 ҫулта Чӑваш Енре 1000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ. Вӗсенче 42 000 ытла ҫемье пурӑнать. Кӑҫал 207 ҫурта ҫӗнетнӗ. Ҫынсем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра та туллин тӳлесе пыни те пӗлтерӗшлӗ кунта. Хальлӗхе вӑл 90% яхӑн пулса пырать. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Республикӑра хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Ҫулсене ҫӗнӗрен тума е юсама кӑҫал хыснара 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Районсем тимлесе тӑракан ҫулсене илсен, вӗсенчен 100 ытларах ҫухрӑмне тӗпрен юсанӑ. Вӑрнар, Упи, Красноармейски ҫул тӑршшӗ 4 ҫухрӑм ҫеҫ. Анчах вӑл асӑннӑ 2 район витӗр иртекен тӗп ҫул. Ҫавӑнпа та ун пӗлтерӗшӗ кунта пурӑнакансемшӗн ҫав тери пысӑк. Юсанӑ ҫул 20 яла ҫыхӑнтарать. Ҫул-йӗр организацине тепӗр 4 ҫул пӑхса тӑрӗ. Ҫитменлӗхсем тупсан хӑй шучӗпе пӗтерӗ. Ҫак ҫирӗп йӗрке хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе хута яракан пур ҫула та пырса тивет. Ҫул-йӗр ӗҫӗнче ҫӗнӗ меслетсем вӑя кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑ ӗҫе кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама та, пахалӑха ӳстерме те пулӑшать. Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗн эстакади хута кайрӗ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Движение открыто! Ҫак ҫӗнӗ ҫулпа кайма питӗ лайӑх. Кунталла питӗ лайӑх ҫул тунӑ. Сӑр шывӗ урлӑ хывнӑ кӗперӗн хушма пайӗ 763 метр. Ӑна ҫулталӑк ҫурра хӑпартса лартнӑ. 1,5 миллиард тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Ӗҫе пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Кӗпер тӑвакансем тӗревленӗ 24 стена хӑпартнӑ, 184 тимӗр-бетон кашта хунӑ. Ҫӗнӗ каҫӑ чӑнах та хӑйӗн капмарлӑхӗпе тӗлӗнтерет. Кунта мӗн ҫӗнӗлӗх пур ӗнтӗ? Эстакада енӗпе туса хунӑ ку ҫула. И кунта ҫӗнӗлӗх вӑл ҫак кӗпере тытса тӑнӑ ҫӗрте тӑварлӑ шывпа усӑ курса вӗсене хӗлле пӑртан тасатма, пӑртан пӑр пуласран тасатма май парать. Вӑрттӑнлӑхӗ ҫакӑнта иккен. Эстакада ҫинче ятарлӑ форсункӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтсен вӗсем тӑварлӑ шыв сирпӗтеҫҫӗ. Ку ҫул ҫинче пӑр пуласран сыхлать. Ҫакнашкал мелпе республикӑра унччен усӑ курман. Ҫӗнӗ йышши хунарсем, ҫулран тухса каясран чараксем, мӗн кирли йӑлтах пур кунта. Ҫӑва тухсан кӗпер айӗнчи тавралӑха та хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн картишсенче те ҫул сараҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче картиш лаптӑкӗсене хӑтлӑх кӗртме кӑҫал 5 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Сӑнав поселокӗнче 28 нумай хваттерлӗ ҫурт. Нумайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче ҫӗкленӗ. Ултӑ ҫурт картишӗнче кӑҫал тӗплӗ юсав ирттернӗ. Ҫапах та ӗҫлемелли нумай-ха. Ҫуртсем патне пымалли ҫулсем хӗсӗк, тротуарсем те юхӑннӑ. Кунта пурӑнакансем картишсене юсама республикӑра тата та укҫа уйӑрасса шанаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем хӑйсем те хутшӑнма хатӗр. Ҫул-йӗр юсассинче халӑх пуҫарӑвӗ программӑн тӳпи те пысӑк. Такӑр ҫулшӑн ял ҫынни тем пек савӑнать. Ку енӗпе кӑҫал 101 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел салинче пурӑнакансем чылай ҫул ҫул ҫуккипе нушаланнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ проект ыйтӑва татса пама пултарнӑ. Малтан ҫакӑнта питӗ ҫул пулман. Питӗ шыв тӑршшӗпе юхатчӗ, питӗ пылчӑкчӗ, машинпа анимассӑнччӗ. Ял халӑхӗ ҫавӑн пек тӑрӑшнипе, правительство пулӑшнипе ҫавӑнта питӗ хитре ҫул туса пачӗҫ. Патӑрьел салинчи 2 ҫухрӑм ҫурӑ ҫула хута яма патшалӑх хыснинчен 5 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ял ипотеки пурнӑҫ шайне ӳстерес тесе йышӑннӑ программӑсенчен пӗри. 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хута кайӗ вӑл. Банкран кивҫен укҫана 3 миллион тенкӗ таран 25 ҫуллӑха илме пулать. Унпа 21-65 ҫулхи ҫынсем усӑ кураяҫҫӗ. Илнӗ мулпа туса пӗтернӗ ҫуртпа ҫӗр лаптӑкӗ илме пулать. Ҫӗр лаптӑкӗ пур пулсан унта ҫурт ҫӗклеме ипотека параҫҫӗ. Ҫак программа сельская ипотека дегенне кунна ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа 3% таран годовых те пӗрӗнте ку вӑл тулӑн илсен инфляцинчен те сахалтарах и пирӗн тӗплелесенчен пӗри ытларах халӑхалантарса парасси 3 миллион тенкӗ таран илме пулать ҫак ипотекӑна 25 ҫул таран малтанхи ҫынсем 10% хӑйсенне хума пултараҫ и хӑйсен укҫине хумалла ӗнтӗ. Ну, ҫакӑнта усӑ курма пулать ҫак материнский капиталсене, федеральный бюджетсене тата хамӑр республикири 100 000 материнский капитал пур. Унсӑр пуҫне предприятисем пулӑшма пултараҫҫӗ. Асӑннӑ программӑпа ял ҫыннисем кӑна мар, 30 000 ҫынран сахалрах пурӑнакан хуласенче тӗпленнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Анчах та хуласен ял тӑрӑхӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем пулсан ҫеҫ. Ҫурт тӑвас пулсан та ӗлӗкхилле ял-йыш пухса ӗҫлеймен. Укҫа-тенкӗне подрядчиксем урлӑ парӗҫ. Строительство ӗҫӗсене укҫа илнӗренпе 3 ҫулта вӗҫлемелле. Ҫӗрпӳ районӗнче калӑпӑр 250 ҫӗр лаптӑкӗ хатӗрленӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнчен те комплексный компактный застройкӑпа 45 пӳрт ҫакӑнта строить туса хунӑ. Паянхи кун тата 25 вырӑн строить тума пултараҫҫӗ ял халӑхӗ. Ял ипотеки программа ҫынсене ялсене куҫма питӗ ҫӑмӑл майсем туса парӗ, тет Александр Петров. Инфратытӑм енчен илес пулсассӑн ку тӑрӑхра шкул, ача сачӗ, сыватмӑш, стадион пур. Лавккасем, предприятисем ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх патшалӑх ҫулталӑкне 1 миллиард ҫурӑлӑх ипотека кредичӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Ҫурт-йӗр пирки ӗмӗтленекенсемшӗн чӑнах та питӗ лайӑх хыпар. Пытармасӑр каласан, иртнӗ ҫулсенче ҫурт тӑвассинчи кӑтартусем кӑштах чакни те пулнӑччӗ. Халӗ вара ӗҫ-пуҫ майлашӑнни сисӗнет. Эппин, ҫитес ҫул та ку тытӑм малалла аван аталанасса шанма пулать. Ҫапла пултӑрччӗ. Ку вара ял хуҫалӑхне тӳрремӗнех пырса тивӗ. Ку тытӑмри хыпарсене вара Татьяна Раевская никамран лайӑх пӗлет. Вӑл ҫулталӑк тӑршшӗпе ку темӑпа кӑларӑм та хатӗрлесе пычӗ. Ҫӗнӗ хыпарсенче те ҫутатсах тӑчӗ. Ял хуҫалӑхӗшӗн кӑҫалхи ҫул ӳсӗмпе палӑрчӗ. Йывӑрлӑхран хӑраман ҫӗр ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе Чӑваш Енре 700 000 тонна тыр-пул пуҫтарса илме май килчӗ. 2024 ҫул тӗлне вара ку кӑтартӑва 800 000 тонна ҫитересшӗн. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫӗрулми тухӑҫӗ те савӑнтарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 46% ытларах. Кунашкалли вара халиччен пулман. Ахальтен мар пирӗн республикӑна иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ регионсем шутне кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ ҫулсерен ҫӗрулми куравӗ иртет. Кӑҫалхипе 11-мӗш ҫӗрулми уявне Раҫҫейри 21 тӑрӑхран тата Беларуҫран ҫӗре яхӑн пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Кашниех экологи тӗлӗшӗнчен таса та усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫиесшӗн. Ҫакна тӗпе хурса пӗчӗк хуҫалӑхсенчен пуҫласа пысӑк предприятисем таранах ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 415 000 тонна сӗт суса илнӗ. Юр-вартан хатӗрленӗ тавара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, республика тулашӗнчи лавккасен сентрисем ҫинче те курма пулать. Ахаль сӗт паракан ӗнесем те ӑратлӑ тата пысӑк тухӑҫлӑ пӑрусем пӑрулама пултарччӑр тесе кӑҫал Шупашкарти Тутаркасси ялӗнче выльӑх-чӗрлӗх валли эмбриологи центрӗ уҫӑлчӗ. Ветеринарсем пулӑшнипе малашне пӗрне харӑсах 5 пӑрутаран пӑрулама пултарӗ. Раҫҫейпе ҫакнашкал 9 центр ҫеҫ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри шӑпах Чӑваш Республикинче. Выльӑх-чӗрлӗх отрасльне аталантарас енӗпе регионта ытти пысӑк проектсем те пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чебомилк пӗрлешӳ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Паллах, ку фермӑра вӑй хуракансен ӗҫне те самай ҫӑмӑллатать. Ӗҫлеме йывӑр мар халь, малтанхи пек мар. Ӗнесем, конечно, нумайланаҫҫӗ. Кашнинче нумай-нумай пыраҫҫӗ, кашнинче. Но компьютерпа, автоматпа питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Пӗтӗмпе вара ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кӑҫал 260 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсене ӗҫе кӗртме хыснаран 6 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Елчӗксем те ыттисенчен кая юлмаҫҫӗ. Районти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн Аслӑ Пӑла Тимешӗнче ҫӗнӗ вите ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ фермӑсем тумасан, ҫӗнӗ технологисем усӑ курмасан, пысӑк продуктивность, сӗт нумай суса илесси ҫинчен шутламалли ҫук. Кӑҫал эпир историнче пӗрремӗш раз пӗр ӗнерен суса илесси 6,000 тонна урлӑ каҫатпӑр. Пирӗн республикӑра чӑнах та ун пекки нихҫан та пулман. Вӑйлӑрах хуҫалӑхсем пан 9,000 таран сӑваҫ уже. Ҫакӑн пек фермӑсем строить тусан тӗрлӗ программӑсемпе 70% яхӑн каялла тавӑрса илме пулать. Урамра юр выртнӑ вӑхӑтра та халӗ Чӑваш Ен халӑхне экологи тӗлӗшӗнчен паха пахча-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме май пур. Халиччен пирӗн тӑрӑхра пулман тепӗр инвестици проекчӗ ку. Вӑл Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ял тӑрӑхӗнче пурнӑҫа кӗчӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре килнӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Ольга Лут теплицӑсене пӑхса ҫавӑрнӑ май пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерес услама ырланине палӑртрӗ. Ҫитес ҫул проектӑн иккӗмӗш тапхӑрне пурнӑҫа кӗртсен 22 гектар ҫинче ҫулталӑкне 20,000 тонна пахча-ҫимӗҫ пухса илме май килӗ. Экономика аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрӗсенчен пӗри экспорта вӑй парасси. Паян Чӑваш Енре туса илекен тавара 31 ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Кунта пылак ҫимӗҫ, тӗрлӗ соуссем, хӑмларан хатӗрленӗ продукци, крахмал тата ытти те кӗрет. Уйрӑмах чӑваш ҫӗрӗ ҫинче туса илекен хӑйне евӗр культурӑсене кӑмӑллаҫҫӗ туянакансем. Рапс, горчица, вика, шӑпкан вӗсен йышӗнче. Ҫӗрпӳ районӗнчи Андрей Хорошавин хресчен-фермер хуҫалӑхӗнче 28 тӗрлӗ культура лартса тӑваҫҫӗ. Вӑрлӑхне чылай ҫул тӗрлӗ ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Рапса тӗслӗхрен самолетсем валли биотопливо тума Германие, Латвине, Италине пӗрре мар сутнӑ. Чӑваш пӑрҫине вара Турци ҫӗршывӗ кӑмӑлланӑ. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн экспорт калӑпӑшне 2024 ҫул тӗлне 46 миллион доллара ҫитермелле. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртни те, экспорт шайне ӳстерни те пӗтӗмпех халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма май паракан тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри пулса тухать. Яла аталантармалли программа пирӗн республикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ку тӗллевпе юлашки 5 ҫулта 10 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухрат пулӑшнипе ял ҫыннисем валли ФАПсемпе вӗрентӳ учрежденийӗсем, спортпа сывлӑх лапамӗсем, такӑр ҫул тата ытти те пурнӑҫа кӗрет. Ҫавӑнпа та паян ялти пурнӑҫ хуларинчен нимӗнпе те кая мар, чылай енӗпе лайӑхрах та. Ҫитес ҫул калӑпӑр ял территорийӗсен пур енлӗ аталанӑвӗ патшалӑх программи ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта 3% ял ипотеки те кӗрет, шыв, газ, электричество тытӑмӗсене ҫӗнетме пулӑшакан кредит та, кил-ҫурта юсама май паракан 5% кивҫен укҫа та. Ял тӑрӑхӗнче инженери, транспортпа кил-ҫурт инфратытӑмне аталантарас енӗпе хӑй ӗҫне йӗркелес текенсене те 5% кредит парӗҫ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ял тӑрӑхӗнче 2025 ҫул тӗлне 12 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартма май парӗ. Пирӗн ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Владимирович Путин хушӑвӗпе ятарлӑ госпрограмма тӗнче шайӗнче те ҫавӑн пек ятарлӑ госпрограмма пур. Халь вӑл комплексное развитие сельских территорий ятлӑ пулать. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх программӑна пурнӑҫлама 4 миллиард та 300 миллион пӑхса хӑварнӑ. Анчах бюджета улшӑнусем кӗртнӗ май вӑл тата ӳсес шанӑҫ пур. Ял тӑрӑхӗсенчи пур енлӗ аталантармалли программа ял ипотеки пулӑшнипе ҫитес ҫулсенче ялти пурнӑҫ самай хӑтлӑрах та меллӗрех пулмалла. Ҫапла ялпа хула пурнӑҫне пӗр пеклетекен программӑсемпе проектсем кашни тытӑмрах пур. Калӑпӑр, кӑҫал ялсенчи шкулсенче аталану лапамӗсем хута кайрӗҫ. Тӗрлӗ техника ҫӗнӗлӗхӗсемпе тивӗҫтернӗ классенче уроксем те иртеҫҫӗ, ачасем пушӑ вӑхӑтне те ирттереҫҫӗ. Хулари пурнӑҫа вара юнашар шкул, ача сачӗ пурри самай хӑтлалатать. Кун пек паллӑ пулӑмсем кӑҫал Шупашкарта сахал мар пулчӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи тӗп ӗҫсем пирки Юлия Адюкова корреспондент каласа кӑтартать. 2019 ҫулта Чӑваш Енре ача сачӗсемпе шкулсен шучӗ ӳсрӗ. Сӑмахран, тӗп хулара куллен пин ытла ачана хапӑл тӑвакан пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Шупашкарти 5-мӗш гимназийӗн филиалӗ шутланать вӑл. Ҫапла майпа хуламӑрти чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Паян икӗ ҫуртра 2 000 яхӑн ача ӑс пухать. Шупашкарти 61-мӗш шкулта та ачасем валли вырӑн ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне хута ячӗҫ. Пӗтӗмӗшле предметсене ӑса хывнипе пӗрлех ҫамрӑксем техникӑпа ҫыхӑннӑ. ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вӑрттӑнлӑхне те уҫса пыраҫҫӗ. Шкул тӗрлӗ промышленноҫри пӗрлешӳсемпе, аслӑ шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта театрпа юрӑ-ташӑ студийӗсем пур. Сӑрӑ ӑсталӑхне кӑмӑллакансем валли пултарулӑх лаҫҫи уҫнӑ. Етӗрне хулинчи ҫӗнӗ шкул та вӗрентекенсемпе 325 шкул ачине савӑк кӑмӑл парнелет. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кабинетсенче вӗр-ҫӗн хатӗрсем, сӗтел-пукан. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта кӑҫал шкул тума пуҫларӗҫ. Ҫитес ҫул вара 1600 вырӑнлӑх ҫӗнӗ ҫурт уҫӑлмалла. Вӑл вӗрентӗве аталантарасси наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Ӑна йӗркелеме тӗрлӗ хыснаран 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Тӑватӑ пайран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗп хулари шӑпӑрлансемпе ашшӗ-амӑшне пысӑк парнепе савӑнтарчӗ. Раштавра Шупашкарта 3 ача сачӗ уҫӑлчӗ. Садовый микрорайонта садик уҫрӑмӑр, 4-мӗш садик. Ҫав вӑхӑтрах 700 ачана яхӑн пирӗн черетре тӑраҫҫӗ. Вӗсене валли тепӗр 3 садикран кая мар тумалла. Ҫав садиксе туса пӗтернӗ май пирӗн ҫӗнӗ шкул кунта уҫмалла. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫитес ҫул тата нумай уҫӑлмалла. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе 2020 ҫулта кивӗ ача сачӗсене юсама 400 миллион тенкӗ хушма укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Республикӑри тӗрлӗ район-хулара цифрӑпа гуманитари профилӗн ҫитӗнӳ вырӑнӗн 40 центрӗ уҫӑлчӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ачасене уроксем хыҫҫӑн хушма вӗренӳ программисене алла илме май туса парасси. Ҫак программӑпа ялта пурӑнакан шкул ачисем хуларисемпе пӗртан хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ. Вӗсем технологи, информатика предмечӗсене тӗплӗнрех вӗренӗҫ. 2024 ҫул тӗлне Чӑваш Енре ҫитӗнӳ центрӗсем 180 ҫитмелле. Республикӑра шкул ачисемпе ҫамрӑксене информаци ӗмӗрӗнче туллин аталанма тӗрлӗ майсем туса параҫҫӗ. Канашри IT-клуб та ҫавӑн йышшисенчен пӗри. Кунта пӗлӳ илекенсенчен нумайӑшӗ хӑйӗн пуласлӑхне информаци технологийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Кванториум технопарксем те йышланчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче халӗ шкул ачисем робототехника, инженерипе техника енӗпе ӑсталӑхне ӳстерме пултараҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологи, электротехника ӑслӑлӑхӗсене алла илме майсем ҫителӗклӗ. Объекта хута яма 100 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ центр уссине вара нимӗнле нухратпа та виҫеймӗн. Кунта 800 ытла ача тӳлевсӗрех вӗренме пултарать. Шкул ачисен пӗлӗвне аталантарма пулӑшакан тепӗр проект «Чув-Гугол». Ятарлӑ кану сменине Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркеленӗ. Ҫамрӑк физиксемпе математиксем республикӑри, ҫӗршыври паллӑ та ӑста преподавательсен, ӑсчахсен, наука ӗҫченӗсен лекцийӗсене итлерӗҫ. Тӗрлӗ предприятисене тухса ҫӳресе регионти технологи компанийӗсем усӑ куракан мелсене тӗпчерӗҫ. Профильлӗ сменӑра Чӑваш Енри, кӳршӗ регионсенчи тата Беларусь Республикинчи 300 ҫамрӑк физикпа математик хушма пӗлӳ илме пултарчӗҫ. Шкул ачисем ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курса ҫирӗп пӗлӳ илни куҫкӗрет. Ҫакна вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсенче те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗрӗслевре 100 балл пухакансем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр чи пысӑк кӑтартупа шкул пӗтерекенсем 43 пулнӑ пулсан, кӑҫал 64 ҫамрӑк палӑрнӑ. Вӗсенчен 4-шӗ харӑсах 2 предметпа 100 балл пухнӑ. Шупашкарти 2-мӗш лицейран вӗренсе тухакан Ольга Васильева вара 3 экзаменра 100 балла тивӗҫме пултарнӑ. Вӑт ҫапларах вӗсем, ыранхи пурнӑҫ калчисем. Часах пурте сӗтел хушшинче пуҫтарнӑпӑр. Пӗр-пӗрне ҫӗнӗ ҫулпа саламланӑ май, паллах, чи малтанах сывлӑх сунӑпӑр. Ку енӗпе республикӑра пысӑк улшӑнусем пулса иртнипе сиплевҫӗсем те, халӑх та тивӗҫлипе хаклама пултарать. Больницӑсене тӗпрен юсаҫҫӗ, ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартӗ. Хула таврашӗнче кӑна мар, ял тӑрӑхӗсенче те медицина тытӑмне тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра 200 яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кукашни ялӗнче пурӑнакансем те пулӑшу ыйтма ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне килме пултараҫҫӗ. Кунти фельдшерпа акушер пункчӗ пин ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Таврари Маклашки, Пӗчченхыр, Макаҫкасси ялӗсенчен те кунта сипленме ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 520 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Сывлӑха ачаранах упрамалла. Ҫавӑнпах ӗнтӗ регионта ача-пӑча медицинине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больници тӗплӗ юсав хыҫҫӑн илемленнӗ, хӑтлӑланнӑ. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа реанимаци уйрӑмне йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫулталӑкра кунта 10 000 ытла операци ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах йывӑр чухне телемедицина пулӑшнипе Мускаври тухтӑрсемпе те канашлаҫҫӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров пулнӑ май республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшне тата сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк шайра хакларӗ. Республикӑри больницӑсене наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килеҫҫӗ. Клиника больницинче ҫӗнӗ томограф ӗҫлеме пуҫларӗ. Диагностика витӗмне, сиплеве лайӑхлатма, вӑхӑта перекетлеме май парать вӑл. Медицина ӗҫченӗсем аппаратпа усӑ курма тата унпа ӗҫлеме темиҫе уйӑх вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен вӑл киввинчен чылай уйрӑлса тӑрать. Клаустрофобипе чирлӗ, канӑҫсӑр ҫынсем те тата ачасем те пӗр хӑрамасӑрах тӗрӗслев тухма пултараҫҫӗ. Ку вӑл аппаратӑн тепӗр паха енӗ. Ку аппарат ҫинче йывӑр веслӑ пациентсене тӗрӗслеме май пур. Тата пациентсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче врачпала пӗрле микрофон урлӑ тата кнопка урлӑ ҫыхӑну тытма май пур. Темиҫе органпа система тӗрӗслеме май пур. Чирсене малтанхи тапхӑртах тӗрӗслеме, диагностировать тума май пур ҫак аппаратпа. Ҫӗнӗ хатӗр чир-чӗр пулсан ӑна малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Эппин, ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма та пулӑшать. Юлашки вӑхӑтра чӗре чирӗпе аптракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакӑ специалистсене те ҫӗнӗ сиплев мелӗсене алла илме хистет. Вӗсемпе республикӑри больницӑсенче те усӑ кураҫҫӗ. Кашни ҫул республикӑра 150 ҫыннӑн чӗрине операци тӑваҫҫӗ. Шунтлани вӗсенчен пӗри. Тӗп юн тымарне тата чӗререн тӗрлӗ органсем патне каякан тымарсене ҫӗнетни пулать ку. Шунтсем вӗсем хӑйне майлӑ протез пулса тӑраҫҫӗ. Тухтӑрсем вӗсене кӗлеткен ытти пайӗсенчен илеҫҫӗ. Ҫапла майпа чӗре ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗнӗлле тапма пуҫлать. Инфаркт пулса в 17 году. Вот ку таранччен чӑтрӑм та. Халь вара операци турӗҫ. Шунтирование. Вот. И сывлӑх пӑртак лайӑхланчӗ. Чӗре чирӗпе аптӑраннин сӑлтавӗсенчен пӗри ытлашши ӳт хушни. Ун пек ҫынсен инфаркт, инсульт пулас, диабет, онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫулсеренех Раҫҫейре самӑрланнипе аптракансен шучӗ ӳсет. Тӗнчере ҫак ыйтӑва тахҫантанпах тишкереҫҫӗ. Бариатри мелӗпе операцисене Раҫҫейре 20 ҫула яхӑн тӑваҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре те ҫак мелпе усӑ курса вар-хырӑма пӗрремӗш хут операци турӗҫ. Мускав хирургӗ Евгений Зорин Шупашкарти ӗҫтешсем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Операци вӑхӑтӗнче чирлӗ ҫыннӑн апат хуранне пӗчӗклетеҫҫӗ, ҫавна май вӑл малтанхи пек нумай ҫиеймест. Кун хыҫҫӑн майӗпен ытлашши килограммсенчен хӑтӑлма пуҫлать. Малашне вара сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тиветех. Хирургсем вара паянхи кун ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме хатӗр. Ачасене аслисенчен уйрӑмах пысӑк тимлӗх те хӳтлӗх кирлӗ. Пепке ҫуралсанах педиатр медицина пулӑшӑвӗ панисӗр пуҫне сӗнӳ канашпа пулӑшать. Пурнӑҫӑн пӗрремӗш кунӗсенче ачан сывлӑхне тимлӗх уйӑрса сӑнасах тӑрать. Улатӑр хулин тӗп больницинчи Раҫҫейри чи ӑста педиатр вӑй хурать. Ольга Егорова чи лайӑх педиатр 2018 конкурсра мала тухнӑ. Раҫҫей шайӗнче вӑл хӑйне тивӗҫлӗ кӑтартма пултарнӑ. Ачасене те пулӑшу парса пархатарлӑ ӗҫе куллен тулли кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Медицина пӗр вырӑнта тӑмасть. Анне пулма ӗмӗтленекен хӗрарӑмсене ҫут ҫанталӑк ҫак телее парнелемесен тухтӑрсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Раҫҫейре ЭКО мелӗпе усӑ курса паянхи куна пиншер ачана пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. 1995 ҫулта Чӑваш Енре ҫак мелпе пӗрремӗш ача кун ҫути курнӑ. Кӑҫал вара вӑл хӑй телейлӗ аннесен шутӗнче. Пирӗн Чӑваш Республикинче ЭКО енӗпе йывӑрлантарасси 3,5 ача тӑхӑртаттӑмӗш ҫултанпа ҫуралнӑ пирӗн. Юлашки 3 ҫул хушшинче пирӗн уже национальный проект та кӗрсе 650 ҫемьене эпир ЭКО меслетне пама пултаратпӑр. 560 ача уже ҫуралчӗ 3 ҫул хушшинче. 3,5 пулчӗ, 3,5 тӑхӑртаттӑмӗш ҫултанпа. Паян эпир кунта сирӗнпе кураппӑр тӑхӑртаттӑмӗш ҫулта ЭКО процедурипе тӑхӑрмиллӗкмӗш ҫулта ҫуралса ачи паян ҫак ҫуралнӑ ача хӑй ҫуратрӗ. 4 килограмм та ытла ачи богатырь Серафим ятлӑ панӑна. Ҫын сывлӑхне 10% медицина тата тухтӑрсем, ытти 90% вара экологи тата ҫын мӗнле пурӑнни витӗм кӳрет теҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем пирӗн нумай. Бассейнсемпе спорт лапамӗсем, стадионсем сахал мар. Тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтерекен спортсменсен ҫитӗнӗвӗсем ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫулла чупма, хӗлле йӗлтӗрпе ярӑнма аван. Республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен, спортпа туслӑ пулма тӑрӑшакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Регионта спортпа туслашма пӗтӗм майсем пур. Спорт ӑсталӑхӗ ӑруран ӑрӑва куҫса малашне ҫӗршывра ҫирӗп наци пуласси аякра мар. Мӗнле спорт уявӗсемпе асра юлчӗ-ха кӑҫалхи ҫул? Кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакан 65 000 ытла ҫын йӗлтӗр сырса сывлӑха ҫирӗплетме Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2019 ӑмӑртӑва пухӑнчӗ. Старта ватти те, вӗтти те тухма май тупрӗ. Спорт уявӗ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене, тӗрлӗ предприяти тата организацисенче ӗҫлекенсене, шкул ҫулне ҫитмен ачасене, шкулта вӗренекенсене, студентсене, ветерансене тата спортсменсене пӗр ҫӗре пӗрлештерчӗ. Мала тухакансемпе пӗрлех уява килнӗ чи ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗпе чи аслине те палӑртрӗҫ. 90 ҫула ҫывхаракан Пимен Петров спорт уявне ҫулсерен пӗр сиктермесӗр хутшӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхиллех хисеп хучӗсемпе, тӗрлӗ парнесемпе чысларӗҫ. Бокс пин-пин ҫул каяллах аталанма пуҫланӑ спорт тӗсӗ. Алӑпа вӑй виҫесси кӗрешӳн тӗп мелӗ шутланнӑ. Авалхи Олимп вӑййисен программине те кӗртнӗ пулнӑ ӑна. Паян та ку спорт тӗсӗпе туслисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫакна бокс енӗпе Шупашкарта иртнӗ Раҫҫей первенстви те ҫирӗплетрӗ. Бокспа туслӑ ҫынсем хӑюллӑ та патвар, ҫирӗп те тӗреклӗ. Вӗсен йышӗнче пирвайхи утӑмсем тӑвакан ачасем те, ӑсталӑхне нумай ҫул туптакан ҫамрӑксем те, чылай ҫитӗнӳпе палӑрнӑ арсем те пур. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва 25 регионтан чи вӑйлӑ спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑрту питӗ хӗрӳ иртрӗ. Спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туллин кӑтартрӗҫ. Медальсен пуххисене арҫынсене 13 категорийӗсенче выляттарчӗҫ. Хӗрсем те каччӑсенчен юласшӑн пулмарӗҫ. Медальсен 10 пухмачне пайларӗҫ вӗсем. Шупашкарта иртнӗ Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш чемпионат та чылайччен асра юлӗ. Тӗп хулана ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем, сумлӑ тренерсем килсе ҫитрӗҫ. 4 кунта ӑмӑртусенче медальсен 40 пуххине выляттарчӗҫ. 72 регионтан 700 яхӑн спортсмен Чӑваш Енре пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. 4 кунта вӗсем спортӑн 20 енӗпе мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. 100-мӗш ӑмӑртӑва ирттерме Олимп стадионне ахальтен суйласа илмен. Юлашки ҫулсенче кунта футбол уйне кӑна мар, чупу ҫулӗсемпе ҫӑмӑл атлетикӑн пӗтӗм секторне ҫӗнетсе улӑштарнӑ. Паян стадион пӗтӗм тӗнчери мӗнпур йӗркене тивӗҫтерет. Пирӗн ентешсем те ҫӗнтерӳпе палӑрчӗҫ. 800 метр чупса Вера Васильева 2-мӗш, Анжелика Сидорова вара шӑчӑпа сиксе 1-мӗш вырӑна тухрӗ. Нацисен кросӗ ӑмӑрту чи массӑллӑ спорт уявӗсенчен пӗри. Шупашкарта ҫеҫ кӑҫал 17 000 ҫын старта тухрӗ. Спорт уявӗсем яланах кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме, канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме те май параҫҫӗ. Пӗрисем ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлаҫҫӗ пулсассӑн, теприсем вара хавхалантараҫҫӗ. Спорта юратма вара ӳсӗм уйрӑмлӑхӗ те чӑрмантармасть. Наци кросӗнче аслисемпе танах ачасем те чупрӗҫ. Пӗрисем ҫемьепе пӗрле чупаҫҫӗ пулсассӑн, теприсем вара ӗҫтешсемпе пӗрле ӑмӑртаҫҫӗ. Паян пирӗн кам ытларах хытӑрах чупни мар, кам пурте пӗрле нумай халӑхпа пӗрле чупасси тӗллев пулса. Паян эпир хамӑр юлташсемпе, хамӑрӑн командӑсемпе ҫак старта чупса тухрӑмӑр. Паллах, эпир хавас ҫакӑншӑн. Спорт яланах ҫынсен кӑмӑл туйӑмне вӑл хӑпартать, ҫынсемпе йӗркеллӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫма пулӑшать, ырӑ ӗҫсем тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та массӑллӑ, спортивлӑ уявсене эпир ирттеретпӗр мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хутшӑнаҫҫӗ ачасем те, садике каякансем те, шкул ачисем те, студентсем те, ваттисем те. Азербайджан, Киргизи тата ҫӗршывӑн 34 тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ 127 вӑйлӑ хӗр ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Раҫҫей кубокӗнче тупӑшрӗ. Кӑҫал 7-мӗш хут иртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн пыракан ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне 6 пике хӳтӗлерӗ. Малтанхи тупӑшу хыҫҫӑн пирӗн 2 ентеш финала тухрӗ. Анастасия Яковлева Дагестанри Хадижат Муртузалиевӑпа 1-мӗш вырӑна тухассишӗн кӗрешрӗ. Чӑваш спортсменки тӑрӑшсан та Дагестан хӗрӗ парӑнмарӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртура чӑваш пикисем 2 кӗмӗлпе савӑнтарчӗҫ. Ушкӑнсен йышӗнче малти вырӑнсенче Дагестанран, Красноярскран, Кемӗртен килнӗ спортсменсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ял шкулӗсенче ачасене спортпа туслашма майсем ҫителӗклӗ. Спорт залӗсене ҫӗнетме ятарлӑ программа йышӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Апаш салин пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта кӗнӗ унта. Малашне ачасем физкультура урокне хӑтлӑ залра ирттерӗҫ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн кунта ҫутӑ та хӑтлӑ. Чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, ӑшӑ тытӑмӗпе электропралукӗсене ҫӗнетнӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем тунӑ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме Михаил Игнатьев кӑҫал ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫитес ҫул 3 Миллиард та 4 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Вӗсенчен ҫур миллиарчӗ спорт тытӑмне аталантарма кайӗ. Комсомольски районӗнчи футбол уйне ҫӗнетме 30 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. ГТО нормисене пурнӑҫлассипе каҫалсем республикӑра малтисен йышӗнче. Ҫитес ҫул вӗсен спортпа туслашма тата та ытларах майсем пулӗҫ. Ҫӗре лайӑх пулать мӗн, тата мӗн тусан, аку футбол вылямалли мӗне хир темелле и ӑнак мӗн тӑваҫ искусственный покрытие пулать, тата лайӑх пулать мӗн. Эп вара шутлап ҫамрӑксем тата нумайтарах мӗн тӑваҫ пуль. А пенсионерсем эпир яланах ак кросс наци иртет, хутшӑнатпӑр, яланах, ну, хӗлле лыжня России, пирӗн пенсионерсем питӗ хутшӑнаҫ, ну, питӗ лайӑх тӗслӗх ҫамрӑксем тӑрса параҫ. Александр, сирӗн ялта кино кӑтартнӑ-и? Надежда, ача чухне астӑватӑп-ха кинона кайкаланине. Анчах та каярах вара те клубра кино кӑтартакан хатӗрсем юрӑхсӑра тухрӗҫ, те ҫынсем телевизор умне кӗрсе ларчӗҫ. Эпир те кӗҫӗн классенче вӗреннӗ чухне шкултан кино курма каяттӑмӑр. Анчах каярахпа кинотеатр хупӑнчӗ. Шел те, пирӗн хыҫҫӑн ҫитӗнекен ачасене, ҫамрӑксене ял клубӗсенче кино кӑтартма пӑрахрӗҫ. Телее, ҫак яла майӗпен ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Хуласемпе район центрӗсенче кӑна мар, ялсенче те кинозалсем хута каяҫҫӗ. Культура тытӑмӗнчи пурнӑҫа кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсем сахал мар халӗ. Вӗсемпе Алина Сусметова корреспондент паллаштарӗ. Чӑваш Енре культурӑна аталантарасси кал-кал пырать. Кӑҫал ҫак ӗҫсем валли хыснаран 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 4% ытларах. Ҫакна Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский Чӑваш Ене килсен палӑртса хӑварчӗ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Шупашкар 550 ҫул тултарнине тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлас ыйтусене тишкерчӗҫ. Автономи туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине хатӗрленсе ирттерме 625 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 430 миллионӗ Мускавран килмелле. Вӑл укҫана пӗлтӗрех ӗҫе кӗртме пуҫланӑ ӗнтӗ. Культура еткерлӗ сакӑр ҫурта реставраци тунӑ, 21 культура ҫуртне юсанӑ. Пӗтӗмпе вара 56 ҫурта ҫӗнетмелле. Раҫҫей культура министрӗ Чӑваш Ен кинозалсем уҫассипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи хӑнасем ачасене хӳтӗлемелли кун та йышлӑ пулчӗҫ. Шупашкарти тӗп стадиона иррех вертолет вӗҫсе ҫитрӗ. Унтан вара чӑн-чӑн асамҫӑ тухрӗ. Пӗрремӗш телеканал ертӳҫине, тӗлӗнтермӗш лапам хуҫине Леонид Якубовича аслисем те, шӑпӑрлансем те тӳрех палласа илчӗҫ. Кӗтнӗ хӑна пуш алӑпа килмерӗ. Ача-пӑча валли юмахри юрри пекех пылак ҫимӗҫ илсе ҫитерчӗ вӑл. Эскимо шучӗ вара 500 мар, пинрен те иртрӗ. Шупашкарти Амазони паркра хӑнасене тата пысӑкрах йышпа кӗтсе илчӗҫ. Пурте пӗлекен юратакан пӗрремӗш телеканал ҫӑлтӑрӗсене чӑн малтанах ача-пӑча хорӗ саламларӗ. Республикӑра ҫӑлтӑрпа ирхи зарядкӑна тӑвасси тахҫанах ырӑ йӑла пулса тӑнӑ. Паллӑ спортсменсем ачасемпе ҫамрӑксене тӗрлӗ хускану тума вӗрентеҫҫӗ, спортпа туслашнин пӗлтерӗшӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ахальтен мар ку пулӑма рекордсен Гиннес кӗнекине те кӗртнӗ. Хальхинче ачасемпе пӗрле зарядка тӑваканӗсем Мускавран килнӗ телеертӳҫӗсем Ирина Муромцевӑпа Владимир Левкин пулчӗҫ. Хӑнасем ҫавӑн пекех республикӑри ача-пӑча больницисене ҫитсе килчӗҫ, вӗренӳ ҫурчӗсенче пулчӗҫ, пур ҫӗрте те пӗчӗккисен ӗмӗтне пурнӑҫлама тӑрӑшрӗҫ. Шупашкарти пӑр керменӗнче пысӑк концерт ирттерчӗҫ. Уява Хӗрлӗ лапамра пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта уҫӑлнӑ культура форумӗ вара ют ҫӗршыв хӑнисене те йышӑнчӗ. Унта хутшӑнакансем культурӑн экономика аталанӑвӗнчи вырӑнӗ, бизнес ӑна мӗнле витӗм кӳни, территори маркетингӗ пирки тата Японипе Раҫҫей культурисен пӗрле аталанма мӗн тумалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Пӗр-пӗр ҫӗршыва килсен ҫынсем яланах унӑн культурине асӑрхаҫҫӗ пулин те бизнеспа экономика шайӗнче халь кӑна пӑхма тытӑнчӗҫ. Культурӑна ытти сферӑсемпе пӗр ҫыхӑра аталантармалла. Паян инвесторсем те регионсене суйланӑ чухне унӑн культура шайне хаклаҫҫӗ. Хӑш-пӗр экспертсем шутланӑ тӑрӑх вара культурӑсӑр экономикӑна пачах та аталантарма май ҫук. Шупашкарта иртнӗ пӗрремӗш культура форумне хутшӑннӑ яппунсен шухӑшӗпе культура вӑл пысӑк пахалӑхлӑ, хаклӑ тавар. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑра ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем хӑпартаҫҫӗ. Тӗплӗ юсав ирттермелли пирки те манмаҫҫӗ. Кӑҫал 54 клуб ҫӗнелчӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре культура наци проекчӗпе Канаш, Етӗрне, Патӑрьел, Куславкка, Комсомольски районӗсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленчӗҫ. Кӑҫал эпир ҫакӑн пек ултӑ кермен уҫатпӑр. Ултӑ кермен. Республика шайӗнче ҫак юлашки ҫулсенче 18 культура ҫуртне уҫрӑмӑр тесе калас килет. Тата тепӗр ҫул пирӗн ӗнтӗ ҫичӗ ҫакӑн пек керменӗм ҫичӗ культура ҫуртне строить тума плансене кӗртнӗ. Ҫапла пирӗн 25 культура ҫурчӗ пулать ҫак ҫулсенче. Ҫав ӗҫпе эпир малашне те ӗҫлеме хатӗр. Ҫӗнӗ ҫуртсенче культура вучахӗ тата та вӑйлӑрах ҫунма пуҫлассинче. ҫӗклени ҫук. Ҫакна ялсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем мӗнле хавхаланса юрлани те кӑтартса парать. Шупашкарта иртнӗ «Ылтӑн сӑпка» этнокультура форумӗ те чикӗ леш енчи хӑнасем килнипе палӑрчӗ. Унта Беларусь, Азербайджан, Палестина ҫӗршывӗсенчен, ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен килнӗ ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Кашни халӑхӑн ылтӑн евӗр пуян та хӑйне евӗрлӗ культура. Ламран лама куҫса пыракан йӑла-йӗрке, илемлӗ шӑранакан юрӑ-кӗвӗ, ташӑ пур. Вӗсене сыхласа хӑварса малалла аталантарасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. «Ылтӑн сӑпка» форумра тӗрлӗ ҫӗршывпа Раҫҫей регионӗсенчен килнӗ ҫынсем ӗҫлӗ тӗлпулусене, ӑсталӑх класӗсемпе семинарсене хутшӑнса халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнӑва тата туслӑха вӑйлатассине сӳтсе яврӗҫ. СССР халӑх артистне Максим Михайлова халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери 29-мӗш опера фестивалӗ юрӑ-кӗвӗ юратакансене йыхравларӗ. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи чи вӑйлӑ саслӑ юрӑҫсем куракансене эрне ытла тыткӑнларӗҫ. Пысӑк йышпа килнӗ артистсем Шупашкара ҫеҫ мар, Чӑваш Енри ытти хуласемпе районсене те ҫитсе килчӗҫ. Фестиваль хальхинче ҫӗнӗ ятсем те уҫрӗ. Шупашкара пуҫласа Кӑнтӑр Африкӑри паллӑ Гугулети коллектив килсе курчӗ. Классика произведенийӗсемпе пӗрле тӗрлӗ халӑх юррисене те шӑрантарчӗҫ ӑстасем. 2019 ҫул Раҫҫейри театр ҫулталӑкӗ. Ҫакӑн пирки ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин пӗлтӗр ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Енре ӑна халалласа пысӑк уявсем иртрӗҫ. Куракансем ҫӗнӗ спектакльсене, ҫавӑн пекех театрсен фестивалӗсене хаклама пултарчӗҫ. Театр сцени асамлӑ та илӗртӳллӗ пулнине ачасем те туйрӗҫ. Атӑлҫи театрӗ фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисене театр пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗ, пӗр пысӑк уява пӗрлештерчӗ. Студентсемпе шкул ачисен пултарулӑх ӑмӑртуне 14 регионтан 28 коллектив хутшӑнчӗ. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗнче кашни регионти ҫӗнтерӳҫӗ спектакльсене телевизорпа кӑтартрӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫак тивӗҫе Чӑваш Ен наци телекуравӗ пурнӑҫларӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене халӑх сасӑлавӗпе палӑртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн чӑваш ҫамрӑкӗсен савӑнӑҫӗ ик хут таранах ӳсрӗ. Пирӗн студентсем лартнӑ «Ман асатте чие» пулнӑ спектакль пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Шкул ачисем те «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» ятлӑ спектакльпе кураканӑн чунне тыткӑнлама, шухӑша яма пултарчӗҫ. Вӗсем тивӗҫлӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ҫамрӑксем, студентсем, школьниксем питӗ лайӑх вырӑнсем йышӑннӑшӑн пирӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем мӗнле пултаруллӑ, мӗнле маттур, тӗрлӗ тӗслӗ постановкӑсем лартса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса ҫынсене савӑнтарма пултарӗҫ. Малти вырӑнсене йышӑнни вара ҫамрӑксене малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Тен, ҫак фестиваль хыҫҫӑн яшсемпе хӗрсен йышӗнче хӑйсен пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтаракансем те пулӗҫ. Шупашкар 550 ҫул тултарчӗ. Тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулне халалласа республикӑра вун-вун пӗлтерӗшлӗ уяв хатӗрлерӗҫ. Атӑл хӗрринче классика утравӗ Раҫҫей шайӗнчи музыка фестивалӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври чи лайӑх хор тата музыка инструменчӗсен ушкӑнӗсем пухӑнчӗҫ. Нихҫанхинчен те анлӑ иртнӗ уява Мускав, Питӗр, Екатеринбург, Чулхула, Новосибирск, Чӗмпӗр тата ытти хуласенчен килнӗ юрӑ ӑстисем хутшӑнчӗҫ. Стрижи пилотсен ушкӑнӗ Шупашкар кунӗнче чи нумай халӑха пухнӑ пулӑм пек палӑрса юлчӗ-тӗр. Вӗршӗнсем вӗҫевне Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнчен, ун тӑршшӗ вара 5 ҫухрӑм тата Анне палӑкӗ умӗнчен те пӑхакансем йышлӑ пулчӗҫ. Калама ҫук ӑста та хӑюллӑ летчиксем Шупашкарта пӗрремӗш хут мар. Юлашки хут вӗсем хула кунне 4 ҫул каялла килнӗччӗ. Халӑх вӗсем таврӑнасса кӗтнине пытармасть. Халӗ вӗсен вӗҫевӗ тата та кӑсӑклӑрах, йывӑртарах теҫҫӗ куракансем. Уявӑн асамлӑ палли нумайлӑха асра юлакан фейерверк. Театр ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. Чи паллӑ пулӑмсенчен пӗри, чӑнах та, Атӑлҫи театрӗ фестиваль пулчӗ. Республикӑра пурӑнакансем пирӗн эфирта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионти ӗҫсене пурӗ 28 спектакль курса хаклама пултарчӗҫ. Театр ҫулталӑкне астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ тӑсать. Ҫитес ҫул Раҫҫейре астӑвӑмпа мухтав ҫулӗ пулать. Ҫакна кӑҫал ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин хушу кӑларсах ҫирӗплетрӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине историллӗ пулӑма упрас тӗллевпе ҫапла йышӑну тунӑ та Раҫҫей Президенчӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксем те ҫӗршыв кун-ҫулне пӗлсе ҫитӗнччӗр, ӑна хисеплеччӗр тесе тӑвакан ӗҫсем курӑмлӑ. Республикӑра кӑҫал пӗрремӗш хут кадет форумӗ иртрӗ. Ӑна Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Ҫар ӑсталӑхне вӗренекен 500 ытла ача, кадет класӗсемпе шкулӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ унта. Паян Чӑваш Енре кадет юхӑмӗ вӑйлансах пырать. Шкулсенче 195 кадет класӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫулталӑкра тата 18 класс хутшӑннӑ. 4,5 яхӑн ача куллен ҫар ӑсталӑхӗпе паллашать. Чи маттуррисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри ҫамрӑк ҫар ҫыннисен юхӑмӗн удостоверенийӗсене пачӗ. Ку форум тепӗр паллӑ пулӑмпа асра юлчӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗпе республикӑри ашшӗсен канашӗ пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. Кадетсен слечӗ – ҫулсерен иртекен пысӑк уяв. Ку ачасенчен лайӑх салтак пуласси пачах та иккӗленместӗп, терӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑк патриотсене саламланӑ май. Республикӑра ҫулсерен хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ иртет. Хальхинче Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫамрӑк армеецсен пӗлӗвӗпе хастарлӑхне хакларӗҫ. Командирӑн ертсе пыраслӑхӗ, тумӗ, ушкӑнпа утма пӗлни, йышпа юрӑ шӑрантарни, пӑшал сӳтсе пуҫтарни, тӗл пени – ҫаксем пурте пӗлтерӗшлӗ. Тата пулас салтаксен Раҫҫей ҫар историне те аван пӗлмелле. Мы показали сплоченность команды. У кого-то она очень хорошая, но у кого-то бывают и ошибки. Но самое главное показали, что вы можете идти плечом к плечу, погон к погону и достигать определенных целей. Зарница тата Орленок спорт вӑййисем паттӑр та вӑйлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. 51-мӗш ӑмӑртура 800 ытла ҫамрӑк армеец хӑйӗн вӑйне тӗрӗслерӗ. Кунта вӗсем ҫавӑн пекех ушкӑнпа ӗҫлеме, туслӑха хаклама, ҫӗнтерӗве туптама хӑнӑхаҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ Чӑваш Ен яшсене ҫар ретне тӑратассипе тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Ҫакна Раҫҫей хӳтӗлев министрӗн ятарлӑ элемӗ ҫирӗплетет. Ҫулталӑклӑх салтак атти тӑхӑнас текенсем йышланаҫҫӗ. Ҫар ҫыннин профессине суйласа илекенсем те чылай халӗ. Ҫара каясран тарса ҫӳрекенсем вара сахаллансах пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре пиллӗкмӗш хут Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ акци йӗркелени те шкул ачисене вӑрҫӑ паттӑрсене, ҫапӑҫура пуҫ хунӑ салтаксене сума-сума вӗрентет. Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине йӑлана кӗнӗ йӗркепе кадетсем вӑрҫӑ ветеранӗн аллинчен илеҫҫӗ. Ӑна вӗсем хӑйсем вӗренекен шкула илсе каяҫҫӗ, вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса хурал тӑраҫҫӗ. Ачасем ҫав ялава хӑй аллине илнӗ чухне сисетпӗр, ӑнланаҫҫӗ вӗсем ҫав асаттесем мӗнле пысӑк ҫӗнтерӳре мӗн чухлӗ юн тӑкнине, мӗн чухлӗ паттӑрлӑх кӑтартнине ҫав мӑнукӗсем хӑйсен асаттесенчен тӗслӗхне илни вӑл курӑнать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Шупашкарти Республика тӳремӗнче ҫамрӑк патриотсем флешмоб ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи уявра 700 ытла ҫын «Эпир астӑватпӑр» сӑмахсем эрешлесе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене аса илчӗҫ. Уява тухса чыс туни ҫапӑҫура паттӑрлӑхпа танлашаймӗ те пуль. Анчах та ӳссе пыракан ӑрӑва тӗслӗх кӑтартни паянхи кун питӗ паха. Вӑрҫӑ хирӗнче юлнисене тупса паттӑрсен ятне ҫӗклес тесе ӗҫлеҫҫӗ шырав отрячӗсем. Чӑваш Енри хастарсем ҫӗр-ҫӗр салтак шӑмшакне тупса чыслӑн пытарнӑ. Палаткӑсенче пурӑнни те, кунсерен вуншар ҫухрӑм ҫуран ҫӳреме тивни те хӑратмасть вӗсене. Ҫумӑр ҫӑвать-и е хӗртсе хӗвел пӑхать. Тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерсе сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем кӑҫал Тверь тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Икӗ эрнере 14 салтак юлашкине тупса тӑван тӑрӑхне ҫитерчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тӑвансем пирки халӗ ытларах пӗлме май пур. Ҫак тӗллевпе Халӑх фрончӗ «Салтак шӑпи» проект пуҫарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре те ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ тӑванӗсем пирки пӗлес текенсене Халӑх фрончӗн йышӑну пӳлӗмӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫапах та ҫынсем ытларах чухне ҫырса е шӑнкӑравласа ҫыхӑнаҫҫӗ. Паллах, паян информаци интернетра та пур. Анчах кунта кӗске фактсем ҫеҫ. Анкетӑра тӑван пирки мӗн пӗлнине палӑртмалла. Ытти хыпара хӳтӗлев министерствинче тупаҫҫӗ те шырав организацине ярса параҫҫӗ. Сирӗншӗн вара ҫак ҫул мӗнпе асра юлчӗ? Чӑн малтан пирӗн кӑларӑмсене ОТР каналпа кӑтартма пуҫлани паллах. Ку вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ. Эппин, кӑҫал пирӗн телерадиокомпани ӗҫ-хӗлӗнчи пулӑмсене те аса илер. Чӑваш Ен наци радиовӗ пирӗн информаци хатӗрӗсенчен чи асли хӑйӗн пӗрремӗш ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Эфира тухнӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн эфирта 80% вӑл. Чӑваш чӗлхипе. Чӑваш наци радиовӗ ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Кӑларӑмсен пысӑк пайӗ тӳрӗ эфирта пулнӑран вӗсене итлекенсемпе ҫывӑх хутшӑнма май пур. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та уҫӑ эфирта халӑхпа тӳрремӗн калаҫать. Радиора тӑрӑшакансем малашне те ҫӗнӗ япаласемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Чӑваш наци телекуравӗ тата тепӗр аталану утӑмӗ турӗ. Пирӗн кӑларӑмсене халӗ ОТР каналпа цифра мелӗпе пӑхма пулать. Ҫакӑ пирӗн телекомпани ӗҫченӗсемшӗн кӑна мар, пӗтӗм республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Эфира ҫӗнӗ хыпарсем тата республикӑри пурнӑҫа сӑнлакан кӑларӑмсем тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне унчченхи пекех пире кабель операторӗсемпе спутник урлӑ та курма май пур. Тата, паллах, вӗҫсӗр-хӗрсӗр интернет уҫлӑхӗ те пире ҫывӑхланма пулӑшать. Телерадиокомпанири тепӗр паллӑ пулӑм пирки те каласа хӑварар. Кӑҫалтан пуҫласа тӑван радио хумӗсем республика тӑрӑх саланма пуҫларӗҫ. Малашне унпа кашниех тӑванлашма пултарӗ. Эппин халӗ тӑван радио кӑларӑмсене шучӗ те, пирӗн яваплӑх та ӳсет. Эпир малашне те хамӑр итлекенсене тӗрлӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшӑпӑр. Тӑван радион итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли халӗ те самай. Ултӑ ҫула ҫитнӗ радиостанци вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, кӑмӑла ҫӗклет. Пултаруллӑ ҫынсем валли ӑмӑртусем йӗркелет, чи маттурсене музыка премийӗсем валеҫет. Хисеплӗ телекуракансем, хисеплӗ юлташсем, сире пурне те пысӑк тав маншӑн сасӑланӑшӑн. Кӗтмен паянхи уявра эпӗ ҫӗнтерессе. Питӗ савӑнатӑп, кӗтменччӗ паллах. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ, питӗ савӑк. Ку ӗнтӗ мана ҫӗнӗ ҫулхи, ҫӗнӗ ҫула валли парне пулчӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Тавтапуҫ сире пурне те тавах. Халӑх патне тӗрӗс те тулли хыпар ҫитерессинче пирӗн ӗҫтешсен тӳпи пысӑк. 2019 ҫул интереслӗ те тӗрлӗ енлӗ пулӑмсемпе пуян пулчӗ. Ҫапла, ҫитес ҫул та ҫаплах пултӑрччӗ. Ырӑ хыпарсем ҫеҫ пулччӑр. Вӗсене вара сирӗн пата ҫитерме те чылай кӑмӑллӑрах пире. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те. Чипер юлӑр.